Mbala tsara korialy. Nisy fotoagna za teto navy nivolagna hoe misy olo tsisy patience amin'ny resaka hoe rizikinany zegny mbala isokatra fogno après fivitany fanoloragna lamba. Zany hoe fagnomezana sarandra ny ireo karazagna razagna misazoka aby reo. Ndraindraiky zegny maro amin'olo zegny tsisy patience. Nivolagna zegny za teto, ya. De nisy olo koa manandefa message hoe zaho izy karaha ty ndraiky izy kanaka. Zaho izy nisy patience fa efa 1 an mahery izy tsisy raha mety izy fiaignananaka. Dikan'izegny zegny efa vita zegny ny asan'ny tromba. Efa natao zegny ny asa jiaby vita, nanolotra lamba, nanolotra peratra, de niandry jusqu'à 1 an mahery tsisy raha niôva zegny tamin'ny fiainana. Tsy blocage zegny mbala teo fô. Ke nandeha nipody tamin'ny fondinazy zegny izy ta Madagasikara. Navy tamin'ny fondinazy nagnamia izy fanafody. Oui, fanafody inty zany. Namiagna fanafody io, nisokatra zegny riziky nandeha nilamigny ny fiainana. Fa kanefa izy aody namezan'ny fondinazy ty izy koa fa tsy mifotafontagna amin'ny fondy agny zegny, efa mifody ndraiky zegny rizikinazy. Zegny le comble koa tamin'le raha ty. Amezagna aody, amezagna fanafody, izy koa fa tsy mifotafontagna amin'ny fondy agny, fa mifody riziky. Dikan'izegny zegny izy zegny mila mifotafontagna fondy ty fogna. Mila mifotafontagna. Ke izy am'zegny ne tafametra am-pagnontaniagna. Ino izy dikan-draha magnano karaha zegny? Za hoe tsy voatery isan'andro isaka teteky hoe ifotafontagna fondy fo raha io na koa fa tsy ifotafontagna izy raha io izy efa tsy masina. Bon, za ito zegny agnano karazagna hoe évaluation de la situation fa tsy hoe iskidy. Mety tranga karaha zegny matetiky marobe zegny raha mety nisy ambadiky izy igny ao. Satria hoe les comportements le fondy hoe tsy nagnadiady hoe ino nahatonga malgré zegny après fivitan'le fanoloragna lambanao mbala nisy blocage so fiaignananao. Normalement zegny le fondy tokony hoe magnadiady hoe ino am'le fototrony zegny. Fototro mety nahatongavan'le problème. Fa tsy hoe miproposer solution izy alors hoe tsy magnano investigation hoe avy taiza le origine le problème. Izy koa raha ohatra hoe proposer les solution vite fait ary le olo matetiky marobe tratran'zegny hoe rehefa izy tratran'ny problème ohatrany hoe mitady solution vite fait fa hoe tsy de miconcentre hoe magnohy hoe ino fototron'le problème. Raha zatra magnano karaha zegny anao, afarananao zatra miantaitra amin'ny fanafody lalandava fogna. Mety ny raha misy tamin'ny ambadiky zegny tao hoe mety tamin'ny fotoagna ro nagnano asa ny trombanazy mety tsy nagnaraka le conforme, tsy nagnaraka le norme normale zegny ny fanaovandreo ny asa tao. Ary raha zegny fréquent be, maro fondy magnano kabaro zegny. Tantarako eto aby zegny hoe ohatra ampisiky igny ohatra hoe ndraniken-draza fanjakagna ampisikiny igny. Haitsika tsara fa koa ampisika igny ndraniken-draza zegny tsy tokony la famille-ndreo zegny complet io. Ro marambitsy zegny tokony complet io. Tokony misy dadilahiny, misy babany io, misy ry ralahiny, misy ry zafiny io. Fa ny raha matetiky hita amin'ny fondy sasantsasany, tsy hoe sagnatria magname fondy jiaby fa zay ny magnano azy. Alainy zegny fanjakagna ampisikiny fa kahiny zegny asa hoe marin fonoany io. Ndraniken-draza fanjakagna ampisikiny, riboto jiaby foko ny tany araiky zegny feno io. Donc ndraniken-draza amin'ny fotoagna zegny hoe iraisiny le lamba fa izy au fond nazy ao izy mety tsy courant satria tsisy havany niatriky teo. Tsy raha hoe ke ro io boka samby fanjakagna mianjaka ke mety fo tsy aminazy izy koa karaha zegny nanaovagna izy. Ary maro be zegny tratran-draha karaha zegny. Mampisika igny mampitafy fanjakagna zegny hoe kamo zegny fondy igny zay hoe andizaha olo misy olo be le fanjakagna ndraindraiky asa hoe tsy fankahazo aminanjy olo misy izy igny amin'ny tanàna misy izy na tsy agnatin'ny clan satria misy ny fikambanagna groupe aby maro io. Ndraikindraiky zegny agnatin'ny groupe-ndreo tsisy olo misy olo be le fanjakagna le ampisikindreo forcé-ndreo fo zegny hoe ro ataotsika variasa izy tsy raha hain'le olo ampisikiny ty fomba ty. Maro ndreo tratran'zegny. De amin'ny fotoagnan'igny zegny hoe même après fampisikina blocage ça reste tavela io fo zay blocage satria tsy nagnaraka le conforme. Misy koa hoe malgré zegny hoe naregna zay le
procédure le hoe nagnaraka conforme hoe teo le avant le fanjakagna fa kanefa talohany anareo agnano le asa koa indraindray zegny hoe tsy nandalo reconnaissance zegny anao tsy nagnano karazagna hoe demande de reconnaissance zany hoe anao mety hoe tsy nagnano atakataka tamin'ny haramanja tsisy karazagna approbation ny ancêtre anao tsisy jorojoro natao zegny anao alohan'ny hagnano asa fa tandafy tagny fa anao ta Mayotte tagny fa nagnano asa anao mety asanao hoe anao olo boka Diego Tananarivo nagnano asa anao na ta Majunga nagnano asa anao tsisy présence de la famille anao teo na araiky tsisy atakataka tan-karamanja mialoha nanaovagna asa fa anao zaraiky fo tagny vita zegny ny asa izy amin'igny zegny mety miteraka blocage satria hoe tsisy reconnaissance zegny tsy nahazo reconnaissance zegny razagna anao tsy nahazo asima ho izy amin'ny teny malagasy misy koa matetiky tranga ampoizy koa hoe ny fotoagna tokony nagnanaovagna le hoe fagnalagna maso antoko zegny hoe hely misy olo hoe izy koa raha ohatra hoe fondi fa nety anao misy fanjakagna ya hoe dans une semaine fa tonga de efa miroso am'le rombo pipigiagny raha fogno mihevoko fogno fa direct fa kanefa izy igny mety tsy de mety amin'ny karazanan'olo maro zay olo mety hoe tokony mbala nandalo une semaine mbala nihevoko après semaine magnaraka mbala tsy olo jiaby zegny satria misy olo tegna managna maso antoko mahery be misy mandeha telopolo ohatra te olo managna maso antoko mihoatra ny telopolo tsy ho convenable aminany zay raha ohatra hoe asa atao hoe façon précoce be karaha zegny malaky be karaha regny de izy amin'igny amin'ny moment miroso amin'le hoe fikahigna fanjakagna déjà fanjakagna lasa ambany vintagna no sady même ndraiky izy ka amin'ny moment nareo ampitafy mbala ambany fo vintagna fa hempaka fady fo le olo ampisikiny de normal be raha ohatra hoe havy amin'le blocage hoe ça reste après fanologna lamba satria mahinihiny zegny le fanjakagna amin'ny lohanao nohony hoe hitany izy fa miara-miaigna amin'ny maso antoko miara-miaigna amin'ny cetoany raha jiaby io zegny hitany mbala namany akaiky ao izy mahinihiny am'zigny zegny hoe lasa bloqué fo zegny hoe le rizikinao objectif nany zegny hoe baka anao mba de merde zegny mandeha mizaha solution hagnaditsoagna le maso antoko aby pour de bon fa izy koa raha ohatra hoe bignafa ny fiainagnanao le maso antoko aby ça reste handeha hagnapotopoto le hoe raha zay fa programme de alony zegny hoe malgré na anao tiany fa hoe asesintseniky le blocage karaha igny anao de merde mandeha mizaha solution pour la bonne fois pour toute mba hagnalagna le maso antoko aby regny zegny hoe hafaka tsara mety zegny aby zegny karazagna le évaluation sy anao nataoko fa mety ho maro be zegny le cas ambadiky zegny de hoany anao zay mizaha vidéo ty raha ohatra hoe tratra amin'ny cas zegny anao hoe alefasa dinidinikinao selon le fagnazavako maromaro teo igny hoe taia tamin'le taiza zegny mety tsy nety tamin'le fanaovanao asa ary efa mbarako mietoagna eto fa le zagny magnazava eto zegny hoe nagnano investigation nagnotany fondy maromaro sy ny razagna fanjakagna zegny maromaro ireo nagnambara hoe reto mety hantony natonga zegny fa tsy hoe sagnatria hoe moi sy za mivolagna eto fa za nadrazagna zay zegny za nadona zay eto hoe za fa manoro zegny za mivolagna eto mankasitraka mankateligna atsika jiaby nitandregny vidéo jusqu'à temps farany de manasantsika koa zegny ampiasa le code promotika ty ambany ty zay azahoanao 15 € de bonus amin'ny premier envoi veloma samy tsara samy maivagna